Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Rohingyar bái ain boin ain beggún gom asó buli acá gorí. Toi aijja deki añárar ze ekkán historic case asé, Gambia ye file goijjé, yián deki aijja last day, faisala gorédde hearing or mazé. Montor faisala honó aijja no nelibó, faisala nelibó de aró 5-6 mac lait fare. Toi court e deki yián añára beggúnore zanaibó, especially zennúa niki Gambia team asé, íbare zanaibó. Hoótte faisala dibó de yián. Toi faisala dibó de yián yó amatta giya deki team ókkolore dhahaibó, legal team eriya zan tará ukil ókkol asé, foti duni side ottu taráre deki dhahaibó. Toi ehón yade 3 hafta furaiyé, Allah dile case añárar Gambia side ottu, añárar Rohingyalla buli beci deki cúndor gorí, bála gorí, onorar age hoói, añárar hoddúr historical evidence loi añárare ze zulum goijjé, iín beggúnore dahái faijjé. Toi ere judge ókkole yó question goijjé, judge or question or mazé yó Bormaye honó bála gorí juab di no fare. Ere beci question óiye de onora fúinno, IIMM hoiyaré uggúa UN or group asé, FFM asé, Fact Finding Mission, Kula Tamaga, Acálla, Capui Susa óiye ye ziyánre hoóde eriya. Toi itaráre be Bormar team e attack gorédde, itará dinore biccác no zai. Toi ó bái ain boin ain, duniyar mazé Bormar military ye aijja bout bosór fan endilla misá ókkol hoói aiyédde, nainga dhagga kuzilli ókkol Bormar zaito, taráre misá hotá ókkol hoito montor, iín deki aijja endilla deki world court ot deki no háribo. Kiyólla no háribo de hoilé, ere itará daháiye de jinis iín beggúlun deki, taiya tuji ókkole Gambia side or ginore luwa za de hotá, endilla ere añára manúic beggúnottu fúnir. Ar bicéc zen tará expert ókkol asé, itarattu añára buzir. Montor Bormaye fight gorí zadde, iín biccác za no gore, aijja deki ARSA re deki, ARSA r group hoóde ibare deki counter terrorism hoiyaré clearance operation goijjé de, añára maincóre maijjé de no. Toi aijja ere question ekkán goijjé, hoóde Gambia ye hoóde hoiyé de, hoóde legal, hoóde koum guñçare hoiyé, hoóde koum guñça óile Aikkafor mazé hoóde 1,20,000 manúic asé. Toi 1,20,000 manúic inore yó genocide goríyaré aijja kemot golaiyé de 2012 lota. Iba yó Bormar government e goijjé de. Toi genocide hoóde iba ekkán deki ereda gorí koum uggúare hótom gorí felon. Toi koum iba Aikkafor inore hótom gorí felaiyé de 2012t. Aijja deki Yakkain Miyau Baingot, Mondu Guti Dong, Rasi Dong, zaga inore ya deki 2016 háñtor mazé hótom goijjé de. Toi yiánor mazé clearly dahá zadde Bormar side ottu zedún niki shepa goijjé, argue goijjé, mani tará deki hoódde hotá iín ekkánó luwa za de hotá no, iín beggúlun deki tará zettót ukil, ukile ukilor laine ikká ikká behásura goríyaré hoódde. Toi taráttu hoibálla hotá yó nai, tará aiyaré maredde ekkán FFM report yiánor añára biccác no zai, ar deki IIMM or report or añára biccác no zai, iín loibe zar goi de. Montor, ere clear óiye de, Rohingya koum hoóde ibare añára nize hoi fari, añárare ki zulum goijjé, añárar bái ain boin ain Bangladecót kemot 10 lak foijjonto asó, onora hoi faro, añárare ki zulum goijjé no gore yián. Hondilla gorí system gorí, plan gorí, zor gorai di, haçi, mari, gofara, 390 zolai di, 10 lak manúic duñrai diyé de, yián goijjé de Bormaye, yián deki genocide, añárattu incállah confident asé, incállah aññí buzir de, añárar case yián deki añára zitiyum, beggúne dua goró, beci important, duar zorurot. Añárar koum uggúa aijja bout bosór fán añára mair háiyi, fiça háiyi, montor, añárar insáf añárattu faa foribó, insáf yián faibálla, yián ekkán dhoóñr ekkán añáralla historic time, historic ekkán giya, bate aiyó, minsu ekkán adalotor mazé faisala gorédde jinis. Toi yiánottu kamiyab óile, faisala óile, Rohingya koumore Bormar government ottu sai óiya, ere hono yián ICC no, fewone thok goríbo de no. Yiánottu ki óibo? Bormar government ottu añárar koumore Rohingya hoiyaré, TMF gorí, Arkanot asé de, itarattu meit zobin asé, manúic asé, manúic inor hók in diya foribó, zai fara foribó, añárar right beggún diya foribó, ar añárar zaga zobin zenún niki fura diyé, inor diya foribó, inor deki yoje, inor ninnaje, házana diya foribó, taráttu bañdí diya foribó. Incállah, yián óibolla beggúne dua goró, añára eddin na eddin incállah beggún bái ain añára Arkanot zaiyum, incállah Arkanot zaiyó fara foribó, ar in bade yó añára zendilla kucíc gorá foré endilla oinno torika ókkol loi añárar hók faibálla añára kucíc gorí zaiyum. Beggúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.